tsis muaj nyiaj tsis muaj peev xwm es ua dab tsi los twb ua tsis tau li os. Niam laus, niaj hnub no hauv kuv lub neej ces muaj tes yam nyuaj nyuaj nkag los xwb. Kev nyuaj siab ces los ib qho twb tsis tau tag ib qho twb tuaj lawm, tab sis ua cas kev kaj siab es yus tsis muaj li. Yog koj yog ib leej uas nug tuaj nqis lus ntawm no thiab koj yog ib leej uas niaj hnub ntsia pom kuv nyob kaj siab lug, koj yog ib leej uas pom kuv suav nyiaj txhua txhua hnub, koj yog ib leej uas pom tau hais tias cas kuv ua dab tsi los tau thiab kuv lub neej nws zoo tshaj qub tuaj ntxiv nyob rau tam sim no. Xav qhia rau nej sawv daws paub na, peb lub neej yuav zoo thiab tsis zoo nyob rau ntawm qhov uas koj pib los ntawm qhov me me tuaj mus ua ntej. Mej Npias Laj yog ib leej uas thaum ub pib los muag li ntawm ib lub tshuaj ua ntej xwb, tam sim no dhau los ntau ntawm 10 lub mus has 100 lub, kais mas pes meb thim tim tua ntawm txoj khoom brand thiab kuj kais los yog ib tug neeg uas tim tua ntawm cov tib neeg xam lem thiab, thiab kuj yog ib tug meb thim, kuj yog ib tug mej uas qhia kom le nruj, kuj yog ib tug mej uas hloov tib neeg lub neej thiab ntawm sab kev hlub los yog tias sab kev nyuaj siab los ntawm kev khwv nyiaj kev tsis txom siab ntsws dab tsi los xij na, Mej Npias Laj xam maj pes thib pwm xam rau sawv daws tau, xam maj hloov txhua neej lub neej tau. Muaj coob coob leej thaum ub kuv nyuam qhuav los pib lawv cem kuv tshaj plaws na, lawv cem tias kuv tuaj nyob hauv Vias no yog kuv tuaj ua poj laib, thiab lawv kuj hais tias ub tej niag ntxhais no tsis txim txiaj li. Tab sis hnub no kuv hnov kiag lawv hais tias ua cas thaum ub mas koj mas twb tsis muaj peev xwm li na, tab sis ua cas tam sim no koj keej tag npaum li koj, tsis muaj leej twg yuav keej npaum li koj lawm thiab. Nqe lus no yog ib nqe lus uas lawv tsis yog los txo kuv hnub ntawd tab sis lawv los txhawb kuv hnub ntawd no na. Yog tsis muaj lawv lo lus txhawb hnub ntawd ces twb tsis ua rau kuv ua ib tug neeg tsim txiaj thiab txawj khwv nyiaj thiab muaj peev xwm tag npaum li no thiab. Yog li ntawd yuav tsum tau ua tsaug rau txhua txhua yam uas los rau hauv koj lub neej, tsis hais txoj kev nyuaj siab txoj kev tu siab ntawm koj tus kheej los kuj ib yam nkaus. Muaj ib zaug kuv meb tau hais rau kuv hais tias kuv meb tu siab heev, qhov uas kuv meb pais yuav txiv tshiab lawm es kuv meb tsis nyob tu kuv na, kuv meb quaj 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 na yom, ntshe peb cov me nyuam twb tu tu siab rau kuv meb lawm. Tab sis lo lus uas kuv teb tau ces kuv hais rau kuv meb thiab hais tau yam uas yus txaus siab hlo hais tias zoo heev qhov hnub ntawd es koj pais tsim koj lub neej lawm, ua rau kuv thiaj li paub hais tias kuv yuav khwv li cas kom kuv thiaj muaj nyiaj, kuv yuav ua li cas kom kuv lub neej thiaj zoo, kuv yuav ua li cas, kuv yuav coj li cas kom teb chaws thiaj saib taus kuv thiab kuv thiaj ua tau ib tug neeg zoo, ib tug neeg tsim txiaj muaj koob nrov npe thiab. Es hnub no kuv thiaj li muaj hnub no na mej, koj tsis txaus siab los? Txhua txhua yam no nws tsis yog hais tias tim koj, tab sis txhua yam no twb yog vim muaj koj ua los phwaj rau kuv xwb es kuv thiaj muaj hnub no. Yog li ntawd hnub no peb ntsib kev txom nyem ntau npaum li cas, peb ntse npaum li ntawd, peb muaj kev nyuaj siab npaum li cas ces peb tus kheej loj hlob ceev npaum li ntawd. Ib tug me nyuam me me nej pom tau tias lawv mob ib zaug heev heev tag mas lawv loj kiag ib thawj li os. Peb cov tib neeg loj, koj raug tso ib zaug koj yuav ntse ib zaug, koj ntsib kev nyuaj siab ib zaug yuav ua rau koj paub ib yam uas zoo tshaj qub tuaj ntxiv. Txhua yam khaws los ua ib txoj kev kawm thiab kuj yog ib lub zog txhawb yus phwaj kom yus mus txog yus txoj kev npau suav. Ntseeg tau lawm hais tias hnub no koj yuav tsis khuv xim koj lub neej yav tag los thiab koj yuav tsis tu siab rau koj tus kheej lawm. Thaum koj los mloog daim khiav video ntawm no, xav li cas teb tuaj rau hauv no na. Yog xav hais tias mej, kuv plob yuav nqis tes rau 2023 no lawm, kav tsij loo thaj npias tam sim no. Peb lub nkas xam mas nas yog hloov lub paj hlwb muaj yeej rau koj, muab koj lub paj hlwb uas ib txwm tu siab ib txwm nyuaj siab txhua yam tsis zoo hauv koj tus kheej, ua dab tsi los tsis tau thiab koj lub paj hlwb uas ib txwm raug lwm tus lawv tsim txom lawv thuam lawv ntxub tas los tas li, muab yam ntawd tshem tawm pais, hloov yam zoo rau yus tus kheej, ua yus tus kheej kom tsim nyog thiab kuj yog ib tug idol kom tau rau lwm tus thiab coj yus tus kheej mus kom txog yus txoj kev npau suav. No yog ib yam uas Mej Npias Laj xav tau tshaj plaws. Lub paub maim laj laj ntawm Mej Npias Laj tsis yog sawv los pes ib tug neeg nrov muaj koob nrov npe es leej twg pom los ntshaw zoo yam tam sim no xwb, tiam sis zoo tshaj plaws yog qhov uas yus txog qhov twg los lawv hais tias koj paub tias kuv yeej nyuaj siab, kuv los mloog koj cov khiav video tag kuv xam maj cia li ua tau ib tug neeg kaj kaj siab thiab kuv cia li txaus siab rau kuv lub neej heev. Muaj cov ua ham na hais tias twb yog vim muaj koj daim khiav video ntawd xwb ua rau kuv ntse kiag, kuv tsis nco qab quaj tsis nco qab poob kua muag thiab kuv tsis xav tuag li lawm. Ua tsaug rau koj, kuv yuav pauj tsis tag koj tej txiaj ntsim li na. Thiab coob coob leej lawv sau ntawv tuaj tias xam lab koj tus txiaj tus ntsig uas pab peb sawv daws thiab txhawb peb sawv daws lub zog ces tsis muaj hnub yuav hnov qab li os. Txawm yuav pauj npaum li cas los yeej pauj tsis tag na yom. Qhov no yog ib qho lam npas das cai ua rau Mej Npias Laj pom tau hais tias peb ua tib neeg nyob leej twg los yeej ntshaw yam zoo zoo, xav muaj nyiaj, xav muaj koob nrov npe, xav tau txoj kev kaj siab, xav kom mus txog yus txoj kev npau suav. Yog li ntawd hnub no xaiv kom tau lub neej zoo rau koj tus kheej es koj thiaj tsis muaj qhov los xiam dais tom qab na. Nco ntsoov tuaj ntsib kom tau Mej Npias Laj rau nkas xam mas nas tam sim no yog koj loo thaj npias tam sim no kiag xwb. Kuv muab las khas rau koj yog 399 tab sis yog dhau no pais lawm ces las khas tas yog 1 lab kij na. Leej twg xav tuaj los tuaj tau thiab leej twg xav tias xav los kawm xuj tua ntawm Mej Npias Laj xwb kom keej thiab muaj peev xwm thiab mus tau ceev ib yam li koj thiab mej, loo thaj npias xuj tua nrog kuv tau na. Kuv mam li tsoo khiau rau koj yuav tuaj hnub twg los tau nyob ntawm koj plob na.